Uani aallakaatitami sammissavarput arpannermik soqutigisalik Anton Møller Petersen Nuummilu arpatsitsinermik Total Nuummik taaneqartartumik ukiut tamaasa aaqqissuisartoq. Anton Møller Petersenimik ateqarpunga. 1973-imi tunnerami Danmarkimi nunngorpunga. Taava nuliaqarlunga meeraqarlunga sisamanik. Arpattarnera aallaaveqarpoq ukiortaarsioratigillu nuliama pappilissamik tunigamitigut. Ukioq 2010-mi sunaanngorusunnerippoq, taava allassimavara 10 kilometeri ukiup naannginnerani uninngiullunga arpassinnaatissallunga. Taava qaammatit marluk immaqa arpareerlunga 10 kilometeri angusalerpakka uninngiivillunga. Taavalu paasillugu arpanneq soqutiginartuusoq. Timersornermik aallartiffik tamatigut oqitsuinnaaneq ajorpoq, Anton Møller Petersenillu aamma tamanna atuussimavoq. Tassa arpattaleqqaarama 2 kilometeriminngaanniit 3 kilometer tungaanut arpattarpunga uneqattaarlunga. Qitikkut anniarsuarlunga eqqaamasarpara taavalu kanaakkut sunaaffa soorunami ateraasi eqqunngitsut atortarsimallugit. Taavalu pujortartorujussuunikuugama, pujortassaarlungalu aamma tamatuma missaani pinikuugama. Timersuutit allat assigalugit Anton Møller Petersen arpannermik aallutaqartut naapinnissaat amigaatigisarsimavaa. Uanga arpattanngikkallarama maani Nuummi takusarakkit inuit aaqqissuussanik arpaqataasartut uummaarippasittorujussuit, tassa taamanikkut ilisimasakka malillugit Kim Gottfredsenikkut Uju Petersenikkut tamakku nalaanni aaqqissuisartut tamakku, taavalu naapi uummaarittorujussuulluni løbeklubbi maani Nuummi. Taava 2010 arpattalerama suna tamarmi uninngagami taamaallaat Nuuk Marathoneqarluni. Taava ulluinnarni naapiffeqarnata imatut annerusumik arpattartut, soorlu oqaluutilaarluta qanoq inissisimanerput takusinnaallugit ilaa, kikkut qanoq trænerluarsimanerutigippat tamakkukujuit. Avataanit immersorneqarnissaq pisariaqartarpoq, kisiannili sunit tamanit pingaarnerpaavoq timitaliisumik iliuuseqarnissaq. Siornaanngikkunik siornaak Ilulissani Tour de Ilulissat aallartinneqarami. Taava aallakaatitassiarineqarsimasoq takullugu, naggaseramiuk taassuma aallarniisup kissaatigigaluarlugu sinerissami taamatut aamma aaqqissuisalertoqarsinnaagaluarpoq torraassagaluartoq. Taava ingerlaannaavi allaffigigakku uanga piareeqqavugut Tour de Nuuk pinngortinnissaanut. Tour de Nuuk pilersinneqarneranit ineriartorneq qanoq ingerlasimava, qanorlu Tour de Nuuk maninnaaffigineqarsinnaava, aamma Tour de Nuuk sunik aaqqissuisarpa? Tour de Nuuk pinngortippara novembarimi, Facebookimi gruppeqarpugut Tour de Nuuk arpak taamatilik. Tassani massakkut ilaasortaqarpugut 300 sinnilaarlugit. Taava ukiut marloriarluta Tour de Nuuk aaqqissuisarpoq, ullut arfineq-marluk arpalluta. Taava taassuma saniatigut etape maratonini taallugit maratoni ulluni pingasuni avillugu arpalluta. Taavalu etape halvmaraton aamma ulluni pingasuni avillugu taamatut arpalluta. Taava tassa aqqusinermi arpannermi aaqqissuinermi amigaateqarnermi tunngaveqarluni Tour de Nuuk pinngorpoq maani Nuummi. Tour de Nuuk arpannermik unammiffiunnaanngilaq, aammali arpannermik soqutigisaqaqatigiit naapittarfigaat. Tour de Nuummi naapikkaangatta tassa malunnartarpoq inuit qiimasoorujorujussuusarput nuannaarlutik, allanik arpattartoqatiminnik naapitaqarlutik pisaramik taavalu takusinnaalerlugu namminneq qanoq inissisimanerlutik, taavalu taassuma aaqqissuussap ingerlanerani aamma soorlu arpalluni atortut, ateraasat, atisat, nalunaaquttat, ilaali ilanngullugit takusinnaasarpugut, nå, atortukka immaqa taava aamma uanga ajorpasinngillat, imaluunniit aamma takusinnaavarput, nå, atortukka uanga ajorpasipput, taava immaqa aperilaaruma, suut aterisa atorukku pitsaaneruva, suut jakki atorukku pitsaanerupput soorlu. Tour de Nuummi arpannermik unammisisarnerit allanut sanilliullugu piffissami eqqumiiginarsinnaasumik inissisimapput. Tassami unammisitsisarnerit ukiup nillernerpaaffiani ingerlanneqartarput. Tamannalu pissuteqartoq Anton Møller Petersenip taakkartorpaa. Uagut arpakkaangatta Tour de Nuummi aaqqissuigaangatta silap nillernerpaaffiani aaqqissuisaratta, tassa imaappoq arpannermik kikkut tamangajammik unittooqqasut, nilleralugu taava taamatut ataatsimoorfimmik sanasarpugut Tour de Nuummi. Ataatsimoorluta nuannaarluta issersuut taarsuaq taanna arpaqatigiissinnaalluta. Taavalu upernalernerani aappaa aaqqissuttarpara aprilip missaani soorlu apuaakkiartortoq, arpaffigissallugu nakornaannerpaaffiata nalaani aamma ataatsimoorfeqarluta, træningsprogrammimut aallartikaalernerani formimut aaqqipallalaarlugit taamatut aaqqissuuttarparput. Tour de Nuuk timersornermik unammisitsinerit allat assigalugit suliffeqarfinnik tapersersorneqarnissartik pisariaqartippaat. Sportsforretning tamaavisa ornittarpakka. Taava soorlu aaqqissuigaangama tamatigorluinnaavik naatitaqartarpoq imillu. Uanga nammineq nalunnginnakku arpattartutut arpareeruit ingerlaannaq imertillit nerinissat pingaaruteqartumik nukitsit ingerlaannaq. Suliarissappagit timitta taavalu. Taamaattumik tassa Brugsenimut frugtinik qinusarpunga. Tamatigut akuersisarput. Taava Nuuk imermut qinnuteqartarpunga imernik aamma akuersisarput. Nuuk Taxa imernik aamma tunisisarput soorlu taamatut assigiinngitsut. Taava præmiat Ittunitsi, Pikkori Sporti, Nuka Greenland, Inuit, tamakkuuku soorlu tunisikuujuttarput. Arpatsitsinermi kikkut peqataasarpat aamma qanoq unammisitsinermi ajugaasussat nassaarineqartarpat. Ukua pimoorussisut, pointinik katersisut, ajugaasoq 25 pointinnattarami. Taava 24, 23 taamatut ingerlallutik. Taava taakku pimoorussisut ullut tamaasa takkuttarput. Taava nuannaralugu aamma takkuttoqartarpoq, ullut alluarlugilluunniit imaluunniit ataasiaannarnik peqataarusukkunik takkussinnaasarput. Ullut tamaavissuisa peqataasariaqanngilaq. Aamma ataatsimoorneq una atornerugatsigu Tour de Nuuk aaqqissuussai. Ataatsimoorfittut. Soorunami inoqarpoq aamma pimoorussivallaanngikkaluarlutik takkuttut. Tour de Nuuk peqataassutigut amerlasuunik peqataaffigineqartarpoq. Nammineq piumassutsimik ikiuullutik peqataasut pisariaqartinneqartarput. Arpatsitsinermi inuit marluk tamatigut atorfissaqartittarpakka ullut arfineq-marlunni deltageritut. Taavalu taakku deltagerit suliarisarpaat tilmeldertut allattorlugit taavalu piffissalersorlutik. Uanga aaqqissuisinnaallunga nammineq arpaqataasarama ulluni arfineq-marlunni taakkunani. Taava stabiilimik ataatsimik marlunnik ikiorteqartarpunga deltageritut. Arpannermi pitsaanerpaatut inissisimasut kisimik akissarsiassaqartinneqaratik aamma qaffasinnerpaatut inissisimanngikkaluartut periarfissaqarput arlaannik eqquinissaminnut. En, to, tre tamarmik pisaqartarput. Taava taassuma saniatigut arpaqataasut tamaavimmik ulluni ataasiinnaq takkussimagunik, sapaammi naggataaraangatta peqataanikkut tamaavimmik makitsinissamut peqataanissamut periarfissaqartarpoq. Tassanilu hovedpræmieqartarpugut annertoorujussuarmik, soorlu aterisarpaatit immaqa 1500 kroner nalinganut pisarpaa makitaasup taassuma, ullorluunniit ataasiinnaq takkussimagaluaruni. Taava taakku saniatigut præmieqarpassuit agguaattarpagut tassa nungunnissaata tungaanut tunissutissiagut. Tour de Nuuk kikkunnut tamanut naleqqussakkanik arpaffissanik unammiffigineqartarpoq. Tour de Nuuk ingerlanerani ulloq siullerminngaanniit, ataasinngornerminngaanniit sapaammut arpakkaangatta timitta pisinnaasaa tamaavik atorlugu ullut tamaavisa arpattarpugut. Kisianni aamma inoqarpoq, takkukkunik imminut unammisoq, inuk unammisoq uku ullut arfineq-marluk tamakkersinnaavakka imaluunniit ulloqassimmita killiffigalugit arpaqataasinnaavunga. Ruutit tamanut naleqqussagaapput, aatsaat aallartittuninngaanniit arpattuaannartunut, takissusai takisoorujorujussuunngillat, taamatut aaqqissuunnikuuakka peqataasinnaasut amerlanerussammata. Tassa imaappoq kinaluunniit kikkunnut tamanut naleqqussagaapput Ruutigut. Aamma naatsukullannut sukkasuumik arpassinnaasut ajugaanissimanut periarfissaqarluarput. Tuli Nuuk Ruuti assigiinngiiaartuupput, narlukajaat 8 kilometerit tungaanut, narlukajaat 4 kilometerit tungaanut, qummukajaat 9 kilometerit sinnilaarlugu qummukajaarsuaq pingasoriarlugu qummut ammullu uterlugu. Spurteqarpoq 100 meteri, 200 meteri, 400 meteri, 800 meterilu. Tassa tamatta pikkoriffigut assigiinngitsut pointinik katersorfigisinnaasarpagut taamatut. Soorlu 9 kilometerimi immaqa qasusimammat taava immaqa spurtimi normu etiunik qaangersinnaavara pointinik. Arpatsitsineq Tour de Nuuk aallartissaaq novembarip ulluisa aappaanni. Arpannerlu siulleq Arfineq-Qeqqap ingerlanneqassaaq. Inussivimminngaanniit aallartissuugut etape 1. Taannalu 6,1 kilometeriuvoq. Aallassuugut Inussivimminngaanniit Nuutoqqap tungaanut, Nuutoqqap kaajallassinnarlugu naqqatigut, qanormaana, Vinbodip tungaanut, taava Vinbodiminngaanniit Brugsenip sanioqqullugu aqqusinersuakkut, aqqusinersuarmut rundkørslikkooriarluta, 400-ortalikkut Inussuimmut uterluta qummukajaakkoorlu ingerlassuugut. Arpanerit aappaat pissaaq marlunngornermi 3. november, nunaqqutaq Arfineq-Qeqqa. Inussivimminngaanniit aamma aallariarluta taava Nuussuup tungaanut, taava Nuussuarmi Pisiffiup tungaanut sangusinnarluta, Nuussuartaat tamaat kaajallallugu, Inussivimut uterluta Haaleeqqaatigut ingerlaassaagut. Taannalu ruuteq 7,8 kilometeriuvoq tamaat katillugu. Tour de Nuuk ingerlaarfiit pingajuat ingerlanneqassaaq pingasunngornermi 4. november, nunaqqutaq Arfineq-Qeqqa. Nuussuaq Brugseniaqqaminngaanniit aallarutta, naluttarfiup Maliup tungaanut taava Qinngorput, Qinngutta tungaanut taava mittarfiup tungaanut sangulluta, mittarfik sanioqqullugu Brugseniaqqamut apissilluta. Taanna ruuteq 7,1 kilometeriuvoq katillugu. Tour de Nuummi arpannerit sisamassaat ingerlanneqassaaq sisamanngornermi novembarip tallimaani aallartissallunilu Arfineq-Qeqqa. Ullut sisamassaat tassa pikkunarnerpaasarpoq, qummukajaarsuaq pingasoriarlugu arpattaratsigu siumut utimullu. Taassuma takissuserivaa 9,3 kilometeriunerpoq. Taanna Stanislawiminngaanniit, Stanislaw Iskivianinngaanniit Qinngorput tungaanut qummukajaaq qaqisinnarlugu taava mittarfiup tungaanut qummukajaarsuaq qaqillugu uterlugu Stanislawimut pingasoriarlugu. Tour de Nuummi arpannerit tallimassaanni novembarip arfernanni ingerlanneqassaaq Arfineq-Qeqqalu aamma aallartissalluni. Inussivimminngaanniit aallarutta Haali sanioqqullugu, Højre Ringsvejikkoorlugu, taava Selvstyre sanioqqullugu Vindbodeqqaatigut, Nuuk Kommuniat tungaanut, taava blok 4 5 akornatigut, Inussivimut uterluni Haaleeqqaatigut. Taanna aqqut pingasoriarlugu utissaaq katillugulu 7,8 kilometeriulluni. Ingerlaarfiit arfernat arfininngornermi novembarip arfineq-aappaanni ingerlanneqassaaq aallartissallunilu nunaqqutaq marlunut. Spurtertarpugut Tuapannguani blok 10 eqqaaninngaanniit. Tassani 100 metertarpugut, 200 meteri, 800 meterimi, una siumut utimullu utertarparput, taava 400 meterimi naggaserlugu spurtertarpugut tassani. Taakkulu katinnerani ajugaasoq 25 pointinnattarpoq. Tour de Nuummi arpaffiit ulluisa arfineq-aappaat ullorlu arpaffiusoq kingulleq ingerlanneqassaaq novembarip ulluisa arfineq-pingajuanni aallartissallunilu marlunnut. NSB Klubhusiminngaanniit rundkørsellikkut taava 400-talik qummut taava aqqusinersuakkut utallassinnerluta Kongevejikkut NSB illuaranut uterluta halleeqqaatigut ammut apissilluta. Sapaatip akunneranut sapinngisamik ullut tamaasa arpanniartarpunga. Sapaatip akunnerani immaqa ullut arfinillit missaanni arpattarpunga. 8 kilometeriminngaanniit qummut tassa taakku ingerlasarput ullut tamaasa. Taava qaammammut katikkaangakkit soorlu immaqa 24 timer missaanni arpassimasarpunga qaammammut imaluunniit sinnilaarlugu. Ukiumut arpattarnera tamaat katillugu 1800 kilometer missaanniittarpoq. Taassuma iluani anguniagarisarpakka avannaani arpagiarnissaq, tassa Asia Marathoni ukiut tamaasa peqataaffiginiartarpara, Kangia Race Ilulissani peqataaffiginiartarpara, Cecilia Løb Ilulissani, taava Nuummi Kangnu aamma ilaaffiginiartarlugu ukiut ingerlaneranni tassa taakku anguniagarisartakkakka. Arpannermi soqutigisaqarluni arpaatit pingaarnerpaat ilaanniipput. Aa, ukua ateraasat ukiut ingerlaneranni assigiinngitsut atortakkakka. Tamarmik immikkut siunertaqarput. Uku siulliukkutsigit ateraasat oqittunnguit, oqittuarannguit, illup iluani arpakkaangama atortarpakka løbebånderlunga. Taakku imatut annertunerusumik illersuuteqanngillat kisianni oqittuarannguullutik. Aa, uku Adidasit Supernova Glide aasakkut atortakkakka, asfaltimut naleqqussakkat. Asfaltimut illersuuteqarama ukua imaattutai. Alui. Taava nunakkut Salomon atortarpakka, nunakkut quaannaveeqqutillit. Siumut tunumullu tamarmik quaannaveeqquteqarami taakkua. Nunakkut atortarpakka. Taava ukiakkut Asicsinut nuuttarpunga, uku Asics alui quasattuunngimmata. Taakku ukiukkut atortarpakka aqqusinikkut. Ukulu aqquserneq sermeraangata pikkitallit atortarpakka quaannginnissaq anguniarlugu. Taava ateraasat pingaarutilerujussuupput tassa arpattartuuniaraanni eqqortut atornissaat. Ateraasat eqqunngitsut atoraanni isikka formi malinngikkaangamigit aserortuarnerit pilersaramik. Taamaattumik pingaaruteqarnerpaap tassa ateraasat siunnersorluarneqarnissaq suut ateraasat atussanerlugit. Taavalu ateraasat sumi arpannermi apeqqutaasorujussuupput aamma. Nunakkuunersut, asfaltikkuunersut, aputikkut ilaalu ilanngullugu. Arpaatit assigiinngitsorpassuit atorneqarsinnaasut, qanorli uku taakkua sivisutigisumik atorneqarsinnaasut? Soorlu uku tigutsigit aqqusinermi asfaltimik atortakkat 1000 tiimioqqooqaaq naatsorsuutigisarpaat taava taarserneqassapput nutaamik. Uku illersuutitai nunguttaramik taava støddæmpereerullutik. 1000 timer taava nutaanik ateraasartaassaatit. Taamaasinngikkuit ajoquteerarpassuit pilersinnaasaramik. Arpannermi pingaaruteqartunut aamma ilaapput atisat. Ukiup ingerlanerani atisat aamma assigiinngitsut atortarpakka. Ukiup ingerlanerani tassa. Alersit, uku alersit kompressionsstrømpenik taasarpaat, tassa alersit sukangasut. Una tamaat sukallugu pisarpaa, ingerlaarnera sukkanerusumik piuniassammat. Taakku alersit atortarpakka ukiup naallugu aasakkut ukiukkullu. Taava naattut aasakkut atortakkakka Salomonit taakku aamma kompressionitaartarput. Taavalu aamma nalinginnaasunik aamma atorsinnaasarlunga aasakkut naattunik. Taava aamma tightit sukangasioqqarliit atortarpakka uanga. Taakku aasakkut soorlu amitsunnguit anersaartortut. Aasakkut taakku atortarpakka. Taava sila nillertikkiartornerani aamma qarlikka sililliartuaartarput. Kisianni tamarmik anersaartorfeqarlutik. Tassa taakku qarlerisartakkakka ukiup naallugu aamma. Taava tujuuluaqqanut nuukkutta. Tujuuluaqqat atortarpakka anersaartortut kiaakuuffissaanik aqqutillit, saavatigut tunuatigullu. Sapinngisamik atorniartarpakka. Tujuulut aamma anersaartortut. Una soorlu aasakkut aamma atorneqarsinnaasoq. Taava sila nillertikkiartornerani oqorsiartuaarlutik. Aamma kisianni suli anersaartorfillit atorlugit. Jakkit aasakkut atortakkakka oqitsuarannguit anersaartortut. Taava soorlu aasakkut anorlertillugu uuma qaavatigut, soorlu vesteq atisinnaasarpara. Taava sila nillertikkiartoruartillugu jakkik aamma sililliartuaartarput. Suli anersaartorfeqarlutik, oqorsiartuinnarlutik. Aamma taava ukiukkut arpareeraangatta, qarlippaat uku saattunnguit atisarpakka jakkilerlungalu qaavatigut nillunnginnissaq anguniarlugu. Taava ukiukkut soorunami aamma aaqqatit, nasat, qungasequtit atortarpakka. Taava naggataata nalunaaqutara, imaattutalik, GPS-italik. Tassa taassuma arpannikka tamaavisa toqqortarpaat taava internettikkut Endomondomut nuuttarpakka. Taava takusinnaavara qanoq sukkatigisimanerlunga, sukkut arpassimanerlunga. Ulloq taanna arpakkami sila qanoq issimava. Tassa suna tamaavik oqaluttuarisarpara uummatima tillernera. Pitsaanerujussuupput taakku Garminiminngaanniit atortakkakka. Sukisaarsaatigalugu arpattartuulluni arpannerlu qaffasinnerusumik inississappat pisariaqarluinnarpoq timip tusarnaarluarnissaa. Træningsprogrammi aallartikkaangakku minnerpaamik 10 kilometeriminngaanniit 32 kilometer tungaanut arpaqattaartaratta. Taava tassani nukigut sequtsertaramik. Taava tassani nukiit suliareqqinnissaat taavalu orseqqinnissaat pingaarutilerujussuusaramik nerisatigut imernikkullu. Taava tassa soorunami tassani nerisassat pingaartutut isigisarpakka anguniagaqartillunga annertuunik. Anton Møller Petersenip arpalluni peqataaffigisartagai naatsuinnarnik arpaffiunngillat. Taamaattumillu piareersarnissamik pisariaqartitsisarput. Unamminiartillunga soorlu immaqa oqartut Aasiaat Marathonnialerpunga taava nerisakka imaattoq allanngortorujussuartarpakka soorlu paasitaannaavinnerilerlunga taavalu kukkukuutortorujussuanngortarpunga taassuma sapaatip akunnera iluani kulhydratit proteinillu timin batterilersuutit atortarakku taakkua. Timersornermi qasuaallisarneq anguniarneqartarpoq. Kisianniuna arpanneq qanoq Anton Møller Petersenimut sunniuteqarsimasoq. Arpattalerama tassa maluginiarpara imminut tatigilerneq, nuannaarnerulerneq, ullaakkut nukissaqalerneq, nukissaqarneruneq, qiimaneruneq, inuppassuit akornanni sassarsinnaaneq, tassa sunniutaa annertoorujussuuvoq inuunera mumisipajaartutut ikkamiuk arpattarnimma.